Watukufu waheshimiwa wazalendo wahe mimbari ya Komori, ntsotsana salamu na zimwendeleni. Ngaridjihundrao harumwa eshiwandza sha Uhuru mahala nikao usiku wa djana. Watsambaze mbale wa Komori holiho, rina ukalifie harumwa le kombe la maravu wa daraja he Afrika. Sha ngamdjuwa ukaya waka pvanu waka wendji, ngamono ze nkudi za djaya harumwa eshiwandza shinu, ama ela mairie ya Moroni, le tasi linu, wazikabili. Hama namna mwonao ze nkudi ngazipvunguzao, ngapvadjo ka ukama kwadja paro ka nkudi. Mwananyasi prof kado dhwamana eza habari zinu, assalamu alaikum. E inu fikira la dahu mwana ma prof, odjale umtu rahafunu. Assalamu alaikum, mtego djitukufu. Oh, handani nde furaha, pvo ratso, handani toka enda mwekani. Inu ndrongoo kasifanya henu siku. Henu siku sha si karitsoka mahala pvwadzima. Sha pvo tasi pvanu pvo radjuwa radjiri kaswiri. Ka pvanu eni sa pvwalo mpira pvanu, sala kanti ya rao, ore karihundra, karidja hundra. Sha pvo mahala pvasha toujours, il faut ripvwate kwa ya dzitso, ba toujours pvo tsoka madja ze bouteille yo furaha. Ipvatsuze djana ifuraha ya kadjana. Apvo nge pvanu initiative inu, Wakomori wendji wadjibiwao niyo, ba ngamombao Mungu kayi continuer, mirapi ya pvanda karibu na aux alentours ya Moroni ville. Sisi ngarombo Mungu kayinu rika udjo pvira te mira ya piya. Sha pvanu mana dzarazia rikana problème za magari yahatru ngamdjuwao ukaya yanu magari yafanyiwa ne mdatshi. Ya utsi magari kasirafanya, gari yetso djuwa menye bata mwanadamu yetso djuwa koza. Donc, sha pvaha ngamwonao emagari yahatru apvaha yandiso djuwa hambapvi hambapvi, yo nde mana ihazi ya ndja ndziani. Sha pvanu suka para Mbwani, suka ya Magudu, suka partout, suzungusa. Ritso ura hafungu. Donc, inu hazi kangiyo continuité. Inu continuité, karina udjo wizia, henu udjo udja pvanu. Sha inde handani al-awali, ukali nde le picha la handani ya bibi izinga reka, ndo mdji, omdji uke mrafu. Mwananyasi prof, kabla reka rantsi kasa masuala mayili yola mararu. Wola duwani pvala mparo na mbapve ya emadji kadja kana mbatabu. Djuze mvua yinyi yadja, yarudi ya ba tsena. Eba pvanu kamsafikira mwenda mupvana mwadi mwadjuse mabisi yala, emadji yado taba wola duwani bangirisao. Amade lwa nikuuze le suala ilo. Iyo rikana fikira niyo, sha ngamdjo le zindrongo zili yo ne zintsida. Rikandza ripveye, omwe tsina rifanye opération iyo. Sha ngamdjo ko opération ilo pvala ketsi nyangu, yo luru. Mayo pvo kandza tsena e daula ya dju irumbise. Mana imagine ridjo kandza ritowe le kafudila, ridjuse ze dali zila, yapvo, madjalo ntsini hula. Wayo katsi mashashi. Iyo nde mana kayi hazi uyo iziya. Opération ya pvala iziya, hasibabu nde ze ntsida. Ze ntsida kapvatsi, ngandzo e daula ya dju irunge mhono. Watukufu wa mimbari ya Komori, monisanu ka pvanu pvahanu usiku wa djana, pvakaye mbale, Wakomori wakawonese furaha, hasibabu ya ukaya, ye Komori, wonesa udjisa harumwa e dunia, ba, rena ukalifia ushinda e Gambia, wale mabima mayili kwa dzima, sha pvaka madja ya ela mairie ya Moroni ngammonao. O wakapvandja na masihu le tasi la leo, ngwadjo hamba mandrabo, wapvora hakwadjazia, mndru nguono hama manga, namna ikado hupvelwao. Mwananyasi, mze, karuna nyumba tsa inu, wasudo tsengela mbaba ndrwa iwone, nyumba tsa inu, wahamba Place de l'Indépendance, nyumba ya Komori kidjazia ba, anaridjeri djuwe. La mairie zanu ngamzidjuwao, haudje. Amadeli, sisi pvatru, rizidjuwao, sisi madhwamana wao urahafu. So djuwa djati parisa nyumba ila pvala. Rangu takbira bese djana uyo, nde pvwa signalé hakuka, ano, ila kadjabidi kentsi apvo. Sisi wa handjume, e pvatolwa ndrongo ka, ele ya djusiwa sha ele zakaya, ila tsi ndrongo ka ngadushinda ridjuse. Basi ngamdjo ma contreplaqué wa pvala, yala ile yala ya béton. Na zuma zo nyangu, we tsi mna corner. Sha ila zéro, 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 zéro. Donc, we, awali, ele mndru yafanya kabdika omwe, owenyi. Ufanya ze ndrongo zila, wadjuzi, wadje wadjuse nyumba. Yapvo itsobaki yapvo dao, wadje wadjuse, mana pvala tsi mahala. Kaka ufanya publicité. Mana pvande lidiyo, mndru ngwandzo fanya ndrongo, ngo obligé yafanye publicité, wanadamu, ndo mahala ndo wapvirao piya. Yadje, wanadamu waone hazi ila. Yazikiri, sha pvo mahala pvala, ketsubidi ka pvala mahala, yadje hentsi, dahari. Ila bidi yaikaze, entswa pvila, entswa raru, yaidjuse, ambie mairie ka pvo, amdo djani djuse. Na ila ndrongo ya vise, wala, ndrongo za montage, montage piya. Sha ila tsi ndrongo za sudewa, ila montage. Sha ze ndrongo ngizo ndziro utso djusa. Ramba ngaridjusao, apvo ngaridjo iranganya, imunyale hasara. Donc apvo mwinyi hambilwa yadje yaidjuse pvala. Ila mairie ka ila hawa kidakala ho. Ah, izo ntsu zidjuwa izo. Ah, d'accord. Ye djana watoto wandru waka pvanu kwa kandza ipvuwe, au? O, watolwa amri. Ah. Yende yadjusiwa. Monsieur le maire. Ah, d'accord, naam. Ewa, yende yadjuse nyumba. Sha wala warumwa wadje wadjuse nyumba mbaka, monsieur le maire. Ila tsi ndrongo yahatru ya udje rishinde ridjuse. Pve monsieur le maire apare Mwinyi. Halafu bese ngumdjuo. Mana tafiti hata ngumdjuo. Amba yadja djuse nyumba ila pvala. Mana kawaida yo djuse yapvo ngedjo menye wapvi. Makonti plaque yadjo menye Mdru Hassan. Ye, na sisi wadjo nika Wakomori, holiho nde hazi mwifanyao ya uturahafu harumwa omdji wa Moroni. Haswa nde zadjiri djana, wandru watso urambu wakani pvaka fidjo pvanu, nwandzo unaswiri Wakomori, wontsi pia wadjimura haswa na Moroni. Si wakazi wa Moroni. Pvala pvo paro ka mndru pvahe aparo zamba. Ni mama Mungu mhono beske mna idrini wapviri haraka. Wakazi wa Moroni, eni nyenshi Moroni, hundro pvo hahe. Heni yenshi Moroni hundro pvo hahe. Rambulwa ukaya, heni mahala mndru wa hundre maana, mndru wa pvama. Wa pvame, be bado pvo hahe, watodjo kalo mdjini hanyu. Sha ndo malema ya sheha ulo nayo. Donc, unarike hama ndasi mndru mbise. Eka mndru ono ngaripveyao, uime pvapvo raiya, wone mndru nguvurizo, mwambe tsi nde heli yo pvala ngwasimbuhao. Sisi wanu wana hao. Sisi wanu wana uma hao. Sisi wanu wandru uma hao. Donc, inde hazi, pvanu pveni mngena hazi ya yasoma. Mimi niwambiao, mi ufanya mi ngamina hazi. Mi spécial fibre de verre. Ufanya ze pare-choc, mfanya pia. Sha tsamba inu tsena, undo mdji wangu. Tsanisa hale hazini, undo mdji wangu. Donc, mndru tsiona ka, wala prof. Hai, bo prof, pvanu we mwana mdjini, wodjo kate, no. Mama ndzo mdji wangu. Ngamdjifahari, kanga pvwa wono haya ka, yendo djani pvya madja, mi ngamdjifahari. Inde hazi yangu, inde hazi ratsunguwa. Apvo, bana dja mi ne dami, neshelee, ukaya avant tout djo kandza uroho pvondze. Eshelee udjo ka, mna karatasi nale mna ndjugu, nalibaliye, ka mna djuniya, dja wandru wadjina kutse warambe ka dudja ritiye pvanu, si wambiya tiyo djuniyani yapvo. Apvo narandzo mdji unu, beka ngwandzo mdji unu, hata pvaho ngodjo hundra. Sha eka ngwandzo uyengo mdji unu, kuna hundra, wotso nda maruvu. Ngamwendjezo mbapvi ya sa tsena. Si mashababi. Si mashababi ndo makapvatsi hazi, mndru nadjo meri ba ngapvo hazi. Ngaritsaho wandru wa hazi, mndru nadjo meri ba ngapvo ngaritsaho wandru wa hazi. Manga wadjo mbatwa leo ngwatsu ngofanya inu sisi rifanyao. E salaire ilo ya pvahe ya pvasa, 60 000 francs. No wahali wakolipva 35 000 francs. Yapvo meri ngapvo hazi, si nde shirika lona wandru wendji yapvo. Ngwalipvwao, alhamdulillahi, o mwezi wa ifa, fata ngulipvo. Kapvatsi mwiyo yapvo. Eza arriérés zilo apvo zo tsi zahe. Zo za rangu 2015, zo tsi zahe. Izo za wala wapvira. Wakati wa sikiki. Aha, za wala wapvira. Sha ila wambilwa kaya, yalula mdzadze ndo mbaba, eke sirikali wamnika ze ntsida. Mana ngapvo mapesa hatru sirikali wayo nayo, ngapvo erayi, ngapvo izo pia, ni santima, tsisoneli izo pia. Izo eke sirikali warinika, fata uze qualité za meri pia ngenizo. Yo udjifahari, mana yo wonesa yandze mndru hazi. Udjo karilipvi za arriérés izo pia. She sirikali wamtria frein, ila frein. Donc, sirikali kwamba ka henyi mndru yatsofanya hazi. Nadjo meri, ba ngudjo hundra hazi. Yatsotsaha hunu Moroni, yandza kentsi le Gavroche, nendo mdjini hao nde yalime. Nende yalime, nende yalime, si ngarizambao, mamubise mwana mwala parutowa. Eni mkazi yadja hunu Moroni, yatsofanya hazi, yatso usoma. Nendo mdjini hao nde yalime. Nende yalime, bale dima ngilo na maana apvasa. Nende yalime, wasalim, kartsura mahiyo sha iyo nde jazba, eze ndrongoo zilio, neli wanadamu watsungwa ba ngapvo chômage, ala bwe meri ngasi yapvo ribwe miwango, ni mndru yadja fanye hazi, ngudjo hundra, ngudjo kasa wana wananya, ngukana uhiba, kana ufirwa, ngudjo ulale pera koshi sawa ne mwananya, ngudjo pvase ne mwananya, ngudjo namba indru yanike mdzadze wahe, ngudjo namba indru yanike mdrumshe wahe. Yapvo na mdje, ngaruro djiku na mdje, ngundo mdji wahatru, ridje ridjifahari, rike sawa ne midji mindru wadjina, wasalim. Marahaba watukufu wahe mimbari ya Komori, sauti yahe dunia kamili, sauti yahe maraiya, sauti yahe daula ya Komori, harumwa ye shiwandza Uhuru, usiku wa djana shaka shazizima ambiance. Ho ye qualification yahe ye Komori harumwa ye CAN ya 2025, ye madja yaka pvanu yahongwa, nayo ngayendo mbiyo yahongwa yontsi pia, heli ye shiwandza shiredjeye ye surwa ya CAN sho kabla ya usiku wa djana. Fikira zahe la mairie ya Moroni, mimbari ya Komori pvadzima ne ifundi he techno, wadjau ne Madjiweni Info, Ngaritsanganyiha ripveshe marahaba, o watukufu wadjo partage wa abonner harumwa mimbari ya Komori. Merci de nous avoir abonnés, likez, partagez et restez fidèles à la page Mimbari ya Komori, votre page qui est à votre disponibilité. Wassalamu alaikum. Na pvesha marahaba fundi watru mudiru jimla Ali Sheikh rangu la iho Tunisie, Madame Niswati Mohamed Ahmada, rédactrice en chef wa mimbari wa Mili Manager. Ngarimpvesheleni utukufu, nam abonner, mpartage, harumwa le daho kuu lahanyu Mimbari ya Komori. Wa shukran.